Na nyuma ya ndiunga ya rais wa nthiguru ya Kenya kiumia kithiru ntere cia Igembe, siasa cia Meru ni ikumata nkuruki. Ni kwonekete atongeria bamwe ba gisiasa bakiuga Meru ititite bwega na kwina bata ya kwaraniria na kugwatithania atongeria ba Meru. Kwendekithia kwa minista Mithika Linturi ta laing'o ya Meru ni untu bungi bwonekanire kureta murutira jwa gisiasa na kinya kugaukana nkuruki kwa Ameru. Mwandiki wetu wa nteto Morgan Mwiti ni agutwa cio na njira ya ndene kiri rugono rwa narua rwa Gichunki gia Siasa. Mucemanio jwa maromba jwa ntuku ya kiumia nthiru ntere cia Lare Igembe North, juria jwatongeretue Rais Ruto, munini wawe Rigathi Gachagua, atongeria nkabo kuuma Meru na atongeria bangi, ijokiririe itura imami kiri siasa cia Meru. Mantu jambiria gucamuka nyuma ya atongeria ba Meru kwendekithia waziri wa urimi Mithika Linturi atwike mwaria wa Meru kiri thirikari ya Ruto, mantu jaria ngavana wa Meru Kawira Mwangaza atamukire na woro. Meru County haitatekwa nyara na makatero 10 ambao wanafikiria Meru iko na shida. Watu 10 viongozi ambao wanalipwa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawawezi kumake decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao hawajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ni vizuri wajipange na waelewe ya kwamba Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni gavana, ni gavana ni. Kuumira au gwakujirwa kiumia kirojuri ndinga nkuringa ya gisiasa, na kiria gikuumira aja ni ati Meru ititite bwega. Mbere ma, mubunge wa North Imenti Rahim Daud naugite ati we atigwiritue ni uria ngavana Kawira Mwangaza abetire cartel kiri mucemanio juu jwa maromba. Hatukuridhishwa na matamshi ya gavana Jumapili, akituita cartel. Nilishindwa ni nini tulifanya ndio atuite cartel. Mimi binafsi, mimi siwezi kuwa na mpara. Sisi tulikuwa tunataka tu, tukisema Mheshimiwa Mithika Linturi akuwe spokesman wetu, unajua yeye ndio the most senior person in Meru County, because ako national official, governor ni county, ndio CEO wa county. Hatukatai na hatujasema governor sio CEO wa county, lakini Mheshimiwa Mithika ni national because yeye ndio ako karibu na rais, na vile Mheshimiwa Kiraitu alisema, ndio tuliitikia. Arungamiri ba obisi cia abunge ba Tigania West na Imenti South baciebaniria na miario ya ngavana Kawira Mwangaza na kuuga ati abunge bao ti bamwe ba cartel bau 10 ngavana Kawira Mwangaza arairia. So, uni buria nkithwania ntuku ira, mea leadership ankwira, you are supposed to inspire na kwithirwa wi role model. Yeah. Antu bautega, Martin, inya twana tukawaile tukenda ukara ugwe someday. Yeah, yeah. So, nkiaria ntuku ira, I think that utterance was out of place na very unfortunate. Na, well, akethira gavana enda kwithira ai nini muno, kabati kwi atwiri bao bongwa bau bamuchumbura, bau bamu stress. Lakini ukaethira uti suffer kiri, I don't know whether ni inferiority kana superiority complex. Kwi mantu amwe atibati usikia. Nontu wi governor, iya uni endi. Nkethira nki, yani utterances na uo muntu awetaga untu fulani, nkethira ngia kwa, ngitemuka, I think I'm not in the right place. Kethira mugambo cartel kana babu kwirwa the 10 leaders na tycoons anga na itonga biria bikuriwa micara imingi, Milioni. Ni bathomwe. Turiuga atiri, ndiuga as far as we are concerned, without fear, tuti na ugua bwa kuungania migambo. Honorable Doctor Shadrack Mwiti na ofisi yawe ya South Imenti Constituency Office na system ciawe cionthe, we have no bad blood. Tuti na tharike nthuku na Honorable Her Excellency Kawira Mwangaza. Na uti mantu ya TV. Jaja jonthe jagikarika, munini wa ngavana Reverend Mutuma Ntwethinkia o kairi auga Meru ni igwitia maromba, nawe ngavana wa au kabere Kiraitu Murungi auga kiria Meru igwitia ni siasa iri na umithio. Tuendelee kuombea Meru County, tuendelee kuita Mungu, tusikie sauti za professionals from Meru County. We've heard the voice ya politician wakisema mambo hayako sawa Meru. Hii bad manners tunaona Meru. That katikati ya bishop na minister ambao wanaongoza Meru County, hii ni aibu kubwa sana. So mi naomba hata kama Muriuki ameenda, Bishop Lawi amebaki. Si ndio? Wewe ndio ulituombea tukiwa na Mithika Linturi. Sasa hao ni wa kanisa. Si wasomee ile Biblia inasema, inaitwa Matthew 26 verse 52. Whoever draws a sword will fall by the sword. So, hata kama unaongea uongo na unatusi wengine, you are also going to fall by the same uongo na matusi. O kaunjaunjini o kau, nkuma itibui ya kaunti ya Meru niambiritie gutamba na mpwi na kwarirua ni atongeria ba kuraja na bakui. Kinya kaunti muturi ya Tharaka Nithi niugite ati yo itikwenda kugwatanirwa na kaunti ya Meru. Bubu ni nyuma ya minista wa kithomo kauntini ya Meru, Dr. Yusuf Rutere, kuuria atongeria ba thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi bakumie spindi ya witi na mbere ya thirikari ya kaunti ya Meru. Jaja jaraumire kiri mambura ja gukunguira untuire bwa Tharaka ja Ura Gate. Mkisikia tukisema spidi ni ile yetu ya 400, na saa hii imekuja 500 kilometers per hour, hiyo ni spidi ya maendeleo. Na ningeomba watu wa Tharaka, hata nyinyi mutufuate na hiyo speed. Meru, my friend Meru, we are not going to copy you. Mantu menu tubaije, na ntio ntukwira ma MCA mama akwa, maye benchmarking in Meru. Nontu kana tutikwenda butunintia bu bwina bu Meru. Ugatwa ndeke uria iguru ya matu marora, speed iria ndeke inu ithethiite nio na utimiona wona ta kanyamu kanini kari ara. Speed inu itherea kilomita 1200 per hour, lakini utigwa no nguru, ugona ga kanyamu kanini na ara. Indi speed iria Tharaka Nithi tuthiite nio, iti ndeke rikorwo iguru are, thiite karogana, lakini tutithia tukiyoga, tutithia tukarita ndeke inu, tutithia tukiuga bwa speed ithiite, so speed yetu iko sawa. Lakini maintenance yetu, bwomba gukinyira enu, well and good. Na twireni babena ara Meru County, tubaere county tiumba kuthi na speed ya 500. 500 promotion kuthi nio. Na ati tio tuthiite na ndege. Kwa hivyo, mama yetu kule county ashikane na wanabiashara. Ana biashara ibo ene county. Ibo bakuragia uchumi bwa nthiguru. Na gwatane na barute nabo wira bwega, kenda nthiguru yetu yumba gukura. Ungi ni seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, uria ugite ikama Meru kuri na thina na ikaba ngavana Kawira Mwangaza arieberwa gitine kuuma riria mantu jau jakinyire Senate. We saw this problem in December, and personally, at that point in time, the Senate should have upheld the impeachment proceedings against the governor then, because if that would have led to the cure of the issues that we are seeing in Meru, then we would not be where we are today. But it is interesting because I'm the one who said then that the impeachment proceedings against the governor should have been upheld then. But it went the way it went, and I'm interested in seeing what comes out of what we saw yesterday and what is happening in Meru. But as a Senate, we'll only deal with an issue that will come before the Senate. Nteto iji ciongerwa kathari ni gikundi kia Meru baria bakara kauntini ya Mombasa. Riria tukwithirwa twi diaspora twa tukoona Meru ititite bwega na ubu tweya, riria twitite kwetu, tukethira hakuna barabara, hakuna maji, na mantu jamaingi, antu batina maendeleo, na witwira speed iria witite nio, na riria twa the ranking iria uri, actually there is nothing. Twamwere kura, aturitira ngugi taita maneno. Na areke kuringa kifua akiuga, aita akiuga, kabati, kabati, kaende, kaende, kawe, kaende, kaende. Katibati kwenda, kabati kwenda kakarita ngugi. Murutira jwa siasa ii cia Meru ijukwonekana jutikuthira rua ruru, tontu o uria gukia, no bubweru bukumira. Kiuria ni ri, i mwanka ri? Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.